Selamat pagi serta selamat Hari Sabat ngagai semua ke bisi mendingka kami ba kebaktian online kitai Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat keenam dalam kuarter kedua taun 2022. Begulai enggau aku Molly deka ngiringka atur chara sembahyang kitai sehari tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekula Sabat enggau lagu puji-pujian ti deka diiring Saudari Marvalina. Udah nya kitai deka ninga berita misyen ke dibacha oleh Saudari Sonia. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Chan Tin Loy dalam pelajar Sekolah Sabat. Duduk semak kaki Yesus, ninga nyawa Iya munyi. Nya meh endur Iya ke manah, duduk din ninting hari. Duduk semak kaki Yesus, mendingka semua rita. Sayau Iya pemadu besai, mata atiku kaya. Duduk semak kaki Yesus, bulih berkat ke manah. Din ku nikau semua dosa, ati kakang ngau tusah. Duduk semak kaki Yesus, sembahyang lalu nyabak. Meri berkat enggau kuasa, selama idup di dunya. Ruang meh pengasih nuan ngagai aku diatu. Pengasih nuan tau ngantang lalu nyuchi atiku. Bika aku ati Yesus, tuchi baka Iya empu. Awak pengidupku manah, diau Iya selalu. Batang berita misyen kita Sabat tu iya nya, Mati ungkup idup. Lebuh aku agi biak, aku begulai enggau seraban orang ti nyual ganja enggau sebarang utai bukai ti bisi kaul enggau dadah ke ditanggang ba menua Angola. Dalam geng kami, bisi 13 iku orang lalu pengawa aku meli dadah ari geng penyual dadah ke bukai. Aku enda enggau orang bepakaika dadah. Ari nya, bala kami ti bukai lalu ngumbai aku deka nganggap diri lebih manah agi ari sida. Udah nya, kepala geng kami lalu betemu enggau aku. Enti nuan enda enggau kami ngisap ganja, kami deka nyamah nuan, pia ko iya. Nadai jalai bukai, dia aku pen lalu enggau sida beinsapka ganja. Betemu enggau pengidup ke beinsapka ganja baka tu lalu jauh agi mai pengidup aku tepejuh ngagai pengidup ti jai. Diatu, aku ukai semuti bebelika dadah udah nya lalu nganjung nya ngagai geng ke bukai, aku mega nyau enggau orang betangka kerita nerumpak kedai enggau rumah-rumah bukai. Kami nyau minta dikenakutka orang ke diau ba negeri Luanda, indu negeri Angola. Ari nya, bala polis ba menua nya lalu mutuska diri deka mutarka penusah tu. Dalam timpuh ke enda tentu lama, alai 12 iku orang ari geng kami mati dibunuh. Aku enda nemu kebuah alai aku enda mati. Nadai belajar ari utai ke nyadi tu, aku enggau siko agi pangan aku lalu numbuhka geng baru. Diatu, Aku meh kepala geng ke balat amat bepakaika dadah sereta jai pengidup. Aku nadai temegah ati ke pengidup ke disepi aku tu. Aku meda 180 iko ari bala pangan aku dibunuh polis. Aku udah kena tangkap lebih 40 kali, lalu kot udah nyeletak ukum atas aku tiga kali. Lebuh aku kena tan dalam rumah jel ti ketiga kali, lebuh tu meh keterubah aku ninga pasal gereja Seventh-day Adventist. Siko ari bala anggota gereja nya endang bisi rutin ke tetap ngelawa aku sereta meri aku pelajar Bup Kudus. Lebuh aku dilepaska ari rumah jel, aku lalu pulai ngagai rumah ibu aku, lalu din mega aku lalu selagi agi numbuhka raban orang ti jai baru. Lebuh bala kami nerumpak ba stesyen minyak, siti pekara ke enda manah nyadi laban siko ari guard ti nyaga stesyen nya mati kena bunuh. Lalu bala polis nemu aku diau enggau ibu aku. Dia sida lalu kemaya nya datai laban deka munuh aku. Entah baka ni aku tau selamat lebuh bala polis datai nyerebu rumah nya. Lebuh sida datai, aku benung tinduk taja sida udah ngiga ba semua endur, sida lalu enda tetemuka aku. Ibu aku laban tekelalu takut ari nya, iya lalu ngasuh aku rari. Aku pen pindah ngagai baruh rumah indai aku. Indai aku enggai meda aku ngeluka geng aku ari baruh rumah iya. Nya alai, iya lalu mai aku berubat ngagai siko dokun ke udah besemaya deka ngubat aku. Dalam timpuh ke enda lama, puchau dukun nya baka ti ngasi lalu ulih nulung aku. Laban dalam pengawa empat bulan nangkanka nya aku ulih beserara enggau dadah pia mega enggau semua pengawa jai ke bukai. Lalu tu ke ngasuh indai aku enggau semua kami sebilik ngaga amat ati. Tang ba bulan ti kelima aku nyau pulai baru ngagai pengidup lama, diatu aku nyau lebih jai agi ari ke udah. Pengidup aku udah baka ke nadai utai dikarapka agi. Lepas nya, aku lalu betemu enggau siko laki ke disebut semua orang Pim. Iya bisi pantang ba serata tubuh iya. Ari gaya pendiau enggau nama iya, iya baka ke udah kala nyadi gangster baka aku. Tang ari jako enggau ulah iya enda nyereminka iya gangster. Iya meh siko ari anggota gereja Seventh-day Adventist. Hari siti, Pi madah ngagai aku siti ayat ari bup Roma 8 ayat 14 ke madah, Laban semua orang ke diiring Roh Allah Taala endang anak Allah Taala. Lebuh aku ninga ayat nya dibacha, lalu tumbuh dalam ati aku din pengingin deka nyadi anak Tuhan. Aku lalu nanya dalam ati ku din, Kati nuan bisi perambu ungkup aku? Aku pen lalu berengkah bebacha Bup Kudus begulai enggau Pim. Lebuh kami duai belajarka Bup Kudus, aku lalu belajarka pasal Tuhan sereta lalu nemu Iya endang amat sayauka aku. Aku mega nemu Iya udah mati ungkup aku laban Allah Taala balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke pengarap Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Pengidup aku lalu berengkah berubah. Aku lalu mutuska diri deka mati, mati ke pengidup lama sereta lalu diadaka baru dalam Jesus. Nya alai aku lalu nyerahka ati aku ngagai Jesus sereta lalu masuk gereja Seventh-day Adventist ba taun 2013. Ba timpuh diatu, Puji ngagai Tuhan, aku benung pelajar deka nyadi guru Injil ba Universiti Adventist di Mozambique. Bala kami sebilik enggau bala pangan aku bela madah pemutus aku ti deka nitika Jesus tang aku enda pedulika nya. Utai ti deka digaga aku diatu, aku deka gawa ungkup Kristus ba laluh timpu aku agi bisi tu. Pengidup aku udah diempu Iya, lalu aku besampi ngambika Iya nulung aku ngiring mayuh orang bukai datai ngagai Iya. Lalu, tu nyengkaum kami sebilik. Sebagi ari pemeri ba Sabat ti ke-13 tiga tahun ke lalu udah dikena nulung Universiti Adventist Mozambique, iya nya endur ke alai David benung belajar diatu laban dikena ngemesaika agi bilik kelas sereta bebelika perengka ke baru. Terima kasih ke pemeri ke udah diberi semua bala kita. Ba kuarter tu, pemeri Sabat ke 13 deka dikena nulung empat iti projek ba benua asal David, Angola, lalu tu nyengkaum Sekolah Adventist ba Luanda, ke enda jauh ari alai iya diau dulu agi ari tu. Terima kasih ke perambu meri ke datai ari ati kita ti mentas. Selamat Hari Sabat bala peninga. Puji Tuhan, kitai ulih betemu baru ba Sabat tu, iya nya Sabat ti keenam dalam kuarter ti kedua. Iya nya ba pelajar keenam mega. Nyadi pelajar kitai kali tu ngenangka urat Abraham. Okay. Reti nya pendiau pengidup Abraham ti ulih nyadi chunto teladan ngagai kitai. Lalu nama kebuah iya ulih disebut nyadika apai pengarap. Kati iya lebih ari kitai lebuh iya ada tauka Kati iya sebaka enggau kitai. Nya alai, peratika manah pelajar kitai kali tu bala peninga, awak kitai ulih bulih empas lebuh kitai ngenangka pasal pendiau pengidup Abraham. Nyadi, Abraham diberi gelar nunda ku dalam bup Rom bagi empat ayat 11 iya madah ditu, Abraham diberi gelar apai ungkup semua orang ke arap. Reti nya semua nuan enggau aku ke arap ngagai Allah Taala, Diberi gelar iya nya kitai tu nyadika anak Abraham lalu Abraham nya nyadika apai kitai. Nyadi pengarap nya semampai dikereja dalam pengidup Abraham. Kati nya semampai tauka iya nadai kala labuh dalam penguji. Nyadi siti pekara perlu ditemu kitai ba pun pelajar kitai tu. Abraham bisi mega kala rebah kala alah beberapa kali dalam penguji dalam pengidup iya. Lalu iya mega enda sempurna baka kitai. Nya alai, aram kitai belajar singkang iya berengkah ari Chaldea nyentuk ngagai perang ke nyadi di menua Kanaan. Nyadi, kitai deka beratika endur iya nirika Nyadi kitai mega deka beratika baru nama kebuah iya nirika endur meri piring ba endur siti tu, nirika piring endur siti nya. Nyadi, semua nya tadi dikereja iya tegal iya nangi iya betuaika Allah Taala. Nyadi bisi beberapa bagi deka diperati kitai sehari tu iya nya pengangkat Abraham ari menua Ur, udah nya penguji nyadi ba menua Ejip, udah nya Abraham enggau anak menyadi iya Lot, udah nya gerempung Babel sereta mega perpuluhan Melkisedek. Nyadi dalam pelajar kitai ba hari Minggu iya madahka pengangkat Abraham ari menua Ur. Dalam bup Pemungkal bagi 12 ayat 5 iya madah munyi tu. Abram mai bini iya Sarai enggau anak menyadi iya Lot, enggau semua reta tengkira enggau semua ulun ti udah ulih iya di Haran, lalu mupuk ngagai menua Kanaan. Lebuh sida datai di menua Kanaan, nyadi sida mupuk pejalai Abraham dipunka lebuh iya dikangau Tuhan. Nyadi Tuhan ngasuh Abraham ninggalka menua iya, lalu nama? Lalu bejalai ngagai Kanaan. Tuhan besemaya meri meri iya berekat, basa enggau semua jaga. Semua ti dibeguna Abraham, Tuhan besemaya deka meri ngagai iya. Nyadi, baka nya mega Abraham ukai kelimpah iya diberekatka Tuhan, tang mega lebuh iya bejalai ngagai sebengkah-sebengkah menua, iya mega nyadika berekat ngagai orang dia. Nyadi, ukai semina ngagai sida ba timpuh maya nya, tang mega ngagai timpuh ke diatu sereta mega ngagai bala peturun iya empu. Nyadi, Abraham perlu ninggalka menua Chaldea, menua ti sebaka enggau menua Babilon. Okay, menua Chaldea tu tadi disempamaka menua ke sebaka enggau menua Babilon. Lalu angkat ari Chaldea, iya datai di menua Kanaan. Nyadi menua asal iya ti kitai meda dia, menua asal iya disempamaka baka menua ke penuh enggau pemetang, tang iya dasuh datai ngagai menua Kanaan iya ke penuh enggau pengidup. Nyadi enti kitai meda ne, kitai mega ba timpuh ke diatu dikangau ngelengkaka ajar ke salah. Enti kitai meda aplikasi pelajar tu, kitai dikangau Tuhan ngelengkaka penemu ajar ke salah lalu senurutka Tuhan lalu nyambut penyelamat ke diberi Allah Taala ngagai kitai. Nya disebut dalam bup Pemandang bagi 12 ayat 2 enggau 4. Dalam pelajar kitai ba hari Isnin, penguji ba Ejip. Nyadi enda mukai-mukai pejalai Abraham tu tadi nyelimpang ke Ejip. Nyadi di dalam bup Pemungkal bagi 12 ayat 10, nyadi menua Kanaan kena lapar pungkang. Nya alai Abraham mupuk ngagai Ejip, lalu diau nyadi orang kampar di menua nya laban lapar pungkang balat amat nyadi di menua Kanaan. Tuhan ngasuh iya diau di Kanaan. Tang enda mukai-mukai kini tuju kini kuing iya, iya nguing kediri ngagai menua Ejip. Laban ku orang madah, oh din bisi pemakai din. Din menua nya kaya. Nyadi iya lalu kin. Nyadi lebuh Abraham datai di menua Kanaan neh, iya nirika alta tauka nirika endur meri piring ngagai Tuhan, nyembah Tuhan. Nyadi endur iya nya tadi di antara menua Ai enggau menua Betel. Nya ditemu kitai dalam bup Pemungkal bagi 12 ayat lapan. Nyadi semua bejalai enggau manah tang enda mukai-mukai neh ba tengan-tengan pejalai. Nama nyadi? Lapar pungkang nyadi tauka ngena jaku ke kemaya hari tu tadi iya nya kelaparan besar-besaran nyadi. Kati Abraham berubah? Nyadi kitai meda neh keterubah bejalai ngena pengarap. Nyadi iya ninggalka menua Ur tegal ke Kanaan. Iya arapka Tuhan ba pun tu tadi. Tang enda mukai-mukai iya bejalai enda bepengarap. Ba pun singkang iya bejalai enggau penuh pengarap. Tang ba tengan nya tadi lebuh utai mar nyadi iya lalu bejalai enda bepengarap. Iya ninggalka menua Kanaan ketegal ka ngagai Ejip ngulihka pemakai. Iya arapka diri empu, oh aku ulih laban aku kiraka bisi pemisi. Nyadi ba iya, iya ngasai ulih. Iya bisi kemampuan, iya bisi pengelandik ku iya. Nyadi utai nya tadi lalu nyadika penulah, nyadika penusah ngagai iya. Okey, nyadi Tuhan walaupun taja pen Abraham nya tadi kira ke udah bedosa ngelaban Tuhan, tang Tuhan enda ninggal ke iya. Tuhan mengkang enggau iya. Lalu dalam masa yang sama Tuhan rindu ke iya, ke nya mega Tuhan tetap ngukum iya, ngukum ketegal penyalah ke udah dikereja iya. Ke nya mega dalam pengidup nuan enggau aku bala peninggal neh. Kadang-kadang Amai Tuhan enda ninggalka kitai. Amai kitai tu tadi udah jauh limpang ari Iya. Tang lebuh kitai datai ngagai Tuhan, lebuh kitai ngelanggar sekeda pesan Allah Taala, ukum nya sigi patut diterima kitai. Tang ukum nya tadi enda Tuhan meri ukum ti kelalu berat ti ngasuh kitai nya tadi nyu nyalahka Allah Taala. Genap utai ke nyadi dalam pengidup kitai ingat, nya nyadika pelajar ke besai ngagai kitai. Nyadi. Nya mega ngagai ba pelajar kitai ba hari Selasa, Abraham enggau Lot. Nyadi dalam bup Pemungkal bagi 13 ayat 3 laban munyi ku aku tadi, Abraham tu tadi bejalai keterubah enggau bini iya, mai bala anak menyadi iya ke benama Lot enggau bala orang gaji iya kelimpah ari nya enggau semua reta tengkira bala keresa iya. Dalam Pemungkal bagi 13 ayat 3, udah udah nya iya lalu angkat ari endur nya lalu pindah ari endur siti ngagai endur siti. Mansang tunga ngagai Betel, iya datai ba siti endur entara Betel enggau Ai, ti udah alai iya nirika kem iya dulu suba. Suba udah kin, diatu pulai baru. Okay, nyadi Tuhan enda ngelengkaka Abraham, tang ngiring iya pulai baru ngagai pun pejalai. Nyadi Tuhan meda, oh, Abraham engka iya salah pilih. Aku ngangau iya pulai baru. Nyadi Tuhan meri iya peluang kena ngepunka baru singkang pejalai enggau Allah Taala. Ba sekali tu iya bejalai enggau pelajar ke udah diulih iya ba pengalaman ke lalu. Munyi aku tadi ne. Ba genap utai ke nyadi, kadang-kadang Tuhan ngasuh runding kitai tebuka, udah nya ngasuh kitai berunding panjai nama pelajar udah diulih kitai dia. Nyadi Abraham enda agi takut ke lapar pungkang nyadi, iya arap. Iya arap Tuhan deka nyedia. Iya enda agi arap ke empu, iya arap Tuhan deka semampai bisi enggau iya, deka ngiring, deka enggau iya enda ngira nama penyadi. Nya kebuah lebuh penyarut bisi nyadi di antara ulun Abraham enggau ulun Lot. Nyadi madah, oh anak ku iya, pilih nuan dini tanah ka nuan. Nyadi laban Lot tu meda, oh nyin manah emperan din, aku ka milih emperan din. Emperan ba menua Sodom enggau Gomorah. Nyadi lebuh. Nama nya Abraham tu meda, oh nang achang ti eno milih din aku milih katah kitu. Okay nyadi ba dia kitai meda neh. Abraham chukup baruh ati. Iya enda ngelak ke kini madah, iya enda ngelak ke diri iya nya tadi dikuasa ulih peneka iya empu tang iya ngasuh peneka Allah Taala nyadi dalam pengidup iya. Nyadi tegal Lot milih sepeneka ati iya nya ti ngasuh iya baka nyadi ulun di menua nya dipenuh enggau orang iya ke penuh enggau pengerusak ba dia. Tang Abraham lantang ati ba tanah ke diberi Allah Taala iya nya dini di menua Kanaan. Okey nyadi tanah nya pemeri ari Tuhan. Abraham ngambi nya ngena nama? Ngena pengarap. Tuhan besemaya, Tuhan mega deka ngamat bala peninga. Nama-nama janji Tuhan enggau kitai ke paling penting keterubah kitai enda tau enda taluk ngagai iya. Udah kitai taluk iya nya netapka ati kitai ngagai Allah Taala anang berubah anang mungkir. Nyadi dalam pelajar kitai ba hari Rabu, gerempung Babel nyadi ba menua nya tadi ukai semua orang ke arap ngagai Tuhan bala peninga. Dalam bup Pemungkal bagi 14 ayat 16, lalu ngambi pulai baru semua utai ti udah ditabanka munsuh, iya mega mai pulai baru anak menyadi iya Lot enggau semua orang bukai ke udah ditangkap munsuh. Nyadi utai ke mar nyadi meh nya perang nyadi di gerempung Babilon. Nyadi, ti kitai meda sejarah secara ringkas dalam Bup Pemungkal bagi 14 ayat 1 ngagai 4 nya. Sepengudah gawa 12 taun enggau Kedorlaomer sereta kumpulan iya, Raja Sodom enggau kumpulan iya angkat ngelaban. Reti nya, bisi penusah nyadi dia. Iya nya penyarut di antara gerempung Babilon tu tadi. Nyadi bisi beperang meh nyadi dia lalu ngujungka nama nyadi dia kuasa ti besai benung belaban bulihka tanah. Tanah nama diperebut sida? Tanah Kanaan. Nyadi Abraham nadai nyukung sapa-sapa, ke bendar iya nemu tanah nya diberi Tuhan ngagai iya. Nyadi sida berebut ngulihka tanah ke besai agi tanah menua Kanaan. Semina lebuh iya nemu anak menyadi iya Lot ditangkap, anak menyadi ke benama Lot nya ditangkap, iya lalu Tusah ati iya. Lebuh orang beperang, Abraham tu tadi iya natural aja. Iya nadai nyukung sepe nyin, nadai nyukung sepe tu. Lalu Abraham jenuh aja. Lebuh iya ninga anak menyadi iya ditangkap nyadi orang tawanan, iya lalu begerak. Oh, ngan nyadi tu ku iya, aku mesti enggau naka ulih nyelamatka iya. Iya minta penemu ari Tuhan. Nyadi Tuhan meri sukung. Tuhan nulung iya. Abraham semina bebekalka 318 iku sedadu. Iya ulih ngalahka mayuh sedadu ke maya nya, maya beperang. Nyadi, ba dia kitai meda neh. Lebuh Tuhan enggau kitai, nadai utai ke kelalu mar endur Tuhan enda ulih nyaup, enda ulih nyukung, enda ulih nulung kitai bala peninga. Lebuh Tuhan bisi enggau kitai. Besai ni pen penguji utai ke neting ke ngemeratka pengidup nuan sehari tu. Tuhan semampai bisi dia. Enti Tuhan ulih nulung Abraham, Abraham baka nuan enggau aku, ada enggau tubuh ke sebaka, ada ari Allah Taala, lalu pia mega arap ke Allah Taala ke sama. Suba Abraham alap arap ke Allah Taala nya, sehari tu nuan enggau aku arap mega ke Tuhan nya. Udah tentu Tuhan ke diarap Abraham suba, deka diarap tua diatu deka sebaka iya nulung Abraham, nulung. mega kitai. Nyadi ke penudi, lebuh iya udah menang, lebuh Abraham udah bulih utai, siti utai ke manah teladan diberi Abraham iya nya iya mulaika enggi Tuhan. Iya enda lupa Tuhan nya pun berekat dalam pengidup iya. Dalam Pemungkal bagi 14 ayat 20, Abram lalu meri ngagai Melkisedek 10% ari semua perapasan ti udah dirampas iya ari munsuh. Reti nya Enda ngira nama pen utai ke dulih kitai lebih agi lebuh kitai bekereja, lebuh kitai bekuling orang bukai, lebuh kitai betanam ke utai enda ngira nama ke dulih kitai nya tadi beri ngagai Tuhan. Okay nyadi ti kitai meda neh nama tu secara ringkas sejarah pasal nama sida nya tadi. Nama uhh pasal raja menua Sodom enggau Gomorrah, Bera nama reti nya dalam bahasa English in evil tauka dalam penyai tauka Birsha nama raja menua Sodom enggau Gomorrah iya madahka in wickedness reti nya dalam penyai tauka dalam pengerusak mai penganchur dosa ngagai orang ke arap ngagai Tuhan. Lalu nama imam Allah Taala maya nya iya nya Imam Melkisedek tauka disebut nama Melkisedek tu ti reti nya Raja Pengelurus. Nyadi Melkisedek sebaka enggau Kristus. Kristus nya tadi Raja Pemaik tang Melkisedek Raja nama? Raja Pengelurus. Nyadi iya datai ngagai dunya ti mai pemaik. Jesus datai kitu mai pemaik kai nyambut semua orang ke arap iya lalu sida deka bulih pemenang. Nyadi baka Abraham neh. Genap iya bulih utai, iya mandangka diri beterima kasih ngagai Tuhan. Keterubah, iya meri piring pemaik ngagai Tuhan. Kedua, iya meri perpuluhan. Lalu ke nya mega nuan enggau aku ba timpuh ke diatu. Ba genap berekat ke diterima kitai, ba genap iring dalam ke diberi Tuhan ngagai kitai bulan ke lalu, minggu ke lalu, keterubah anang enda ingat ke pemeri kitai tauka disebut kitai ngena jaku laut iya nya persembahan kitai. Kedua, iya nya lebuh kitai udah bulih utai anang enda ingat meri sebagi ari 10 bagi utai ke diterima kitai. Ngambika chunto, enti nuan minggu nya nuan bulih gaji dalam RM100, berapa patut pulai nuan bala peninga? Ya, RM10, betul. Okey, nyadi kingat nya. Ni enggi Tuhan, pulai enggi Tuhan. Ni enggi kitai, empu kitai guna enggau manah, anang ngayah, anang masau iya singapok. Nya alai Abraham ukai semina nyadi chunto dalam segi kitai nya tadi uhh ngembuan pengarap ngagai Tuhan tang iya mega nyadi chunto dalam kitai ngaturka kewangan kitai, dalam kitai ngaturka belanja kitai besehari-sehari. Okey nyadi. Penudi iya, dalam tulisan Ellen G. White, iya madah munyi tu, Tuai ruang bilik tauka disebut Abraham taluk iya ninggalka menua rumah, ninggalka menua rumah uhh sida sebilik semua ti ti ngelantangka idup iya keterubah ba menua Ur lalu iya nyadi orang ke kampar sereta diau segau-segau di menua puang, di menua bukai. Abraham engka bisi tanya ba Tuhan senentang tuju ke dasuh Tuhan dalam pengidup iya. Tang, iya mandangka diri penuh arap sereta berani, iya nya Tuhan deka ngiring iya. Iya nadai nanya, Kati tanah den manah Tuhan alai ku bekebun? Nadai nanya, Kati menua nya likun Tuhan alai ku mindah, alai ku ngentap dia, alai ku jenuh diau? Iya bejalai nitihka asuh Tuhan, tu nyadika pelajar ngagai semua kitai bala peninga. Iya nya, bila Tuhan ngasuh nuan bekereja, bila Tuhan ngasuh nuan melayani bala peninga neh. Sambut ka enggau Tuhan, anang semina jenuh aja. Kereja utai ungkup Tuhan laban Tuhan udah ngereja utai ke chukup luar biasa ungkup nuan aku. Iya udah nyelamat, iya udah ngidupka nuan nyadi guna nya peluang idup kitai diatu. Baka Abraham iya nguna sisa idup iya kena ngereja pengawa Allah Taala, kena mai orang bukai ngelala Allah Taala. Awak Tuhan merekat semua kitai. Amin. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru kitai dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khotbah iya dikenataika Pastor Andrew Ganya, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau persepuluhan iya ka diiring Pastor Sabat Dusit. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami iya ke diau ba menua kerajaan surga, puji sereta mulia nama Nuan Tuhan, Allah Taala ti penuh kuasa, ti nempa langit enggau dunya, ti meri seput pengidup ngagai kami mensia. Pagi tu Tuhan, kami datai ba mua Nuan Tuhan, kami enggau ati ke penuh gaga, enggau ati ti penuh ransing Tuhan, nyembah Nuan, muji sereta ninggika nama Nuan Tuhan ba hari Sabat ti tuchi ti kudus tu. Laban tu meh hari ti dikerinduka kami Tuhan, kami ulih datai begulai enggau Nuan. Tuhan, baka ke pagi tu, kami enggau ati ke baruh kami, kami nyerahka semua perpuluhan, kami nyerahka persembahan kami enggau dana-dana iya ke bukai Tuhan ba jari Nuan. Awakka Nuan merekatka iya Tuhan, awakka semua utai tu diguna dikena ngerembaika pengawa Nuan, jaku Nuan ba serata dunya tu Tuhan. Sementara kami nganti penatai Jesus kedua kali. Berekatka semua bala kami Tuhan, iya ke udah meri awakka Nuan Tuhan seruran nuangka berekat dalam pengidup sida iya. Kami besampi mega ngagai bala kami iya ke bedau sempat, iya ke bedau besedia Tuhan dalam pengawa tu. Awakka Roh Kudus Nuan Tuhan tetap bekereja dalam pengidup sida iya. Terima kasih Tuhan ketegal pengasih pengenyinu Nuan pementas Nuan Tuhan dalam pengidup kami. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Selamat pagi enggau selamat hari Sabat ngagai semua kitai ke pagi tu iya ke ulih enggau dalam. Online sembahyang Sabat tu. Kitai beterima kasih ngagai Tuhan laban Iya udah nyaga ngintu kitai. Kitai ulih ngemesaika Tuhan laban kitai udah diberi seput enggau tubuh Iya ke gerai. Terima kasih ngagai Tuhan laban kitai ulih betemu baru dalam Sabat tu online. Dalam khotbah aku ke ka bai ku ke pagi tu iya nya jemaat Allah iya ke idup. Gerija Allah iya ke idup iya ke selalu diberi diasai ke kitai. Mayuh dalam bup Alkitab enda bisi madah ke leka jaku iya ke mandang ke pasal gerija tu. Iya nya gerija tu tadi dilambangka iya nya umat Tuhan Allah. Iya nya mega nombor dua iya nya kitai tu tadi seumpama ke tubuh Tuhan Allah. Kitai mega diumpama ke anggota Allah iya ke idup dalam 1 Timoti bagi 3 ayat 15. Tu meh nyadi peluang lebuh maya kitai ke nyadi anggota gerija kitai. Nyadi anggota gerija kitai Allah Taala iya nya meri kesempatan ngagai kita. Iya mega meri ngemuaska ati kitai. Allah Taala ngumpul semua umat-umat Iya ke dalam dunya tu. Ukai muti ba kitai ditu. Tang Iya nanchang kitai baka ke siti tubuh kitai. Iya nya meh tubuh Kristus baka gerija. Iya nya kitai tu tadi nyadika kepala, Yesus nya tadi nyadika kepala gerija. Lalu Tuhan Yesus nya. Semua kitai anak-anak Allah Taala. Semua kitai anggota gerija. Iya ke dalam Tuhan Yesus, iya nya nyadika siti tubuh. Iya ke dipadahka kitai iya nya kaul kitai. Kitai ngasaika siti peluang bisi Ngasaika kitai tu tadi bisi kaul enggau siku sama siku, diri sama diri. Dalam kaul nya, kitai mega bisi bekaul enggau Tuhan Allah Taala kitai. Alkitab bisi madahka kitai pasal baka ni gerija. Bisi dua iti identiti gerija ke peda kitai. Madah iya enda tadi anggota global, gerija global, gerija seluruh dunya kitai. Baka Matthew dalam 16 ayat 18 bisi madahka kitai, iya nya mayuh gerija. Lebuh maya Tuhan Allah Taala bejaku enggau Petrus ku iya, Nuan Petrus ku iya, datas batu tu aku deka nirika gerija. Taja pen Pemati nadai ulih nguasa nya. Nyadi reti nya, Tuhan Yesus madah ngagai Petrus, iya nya aku deka nirika gereja nya ba aku empu. Iya nya Yesus iya ke bejaku enggau Petrus. Nuan Petrus ku iya ka nemu ba atas batu tu. Iya nya ngelambangka Tuhan Yesus kediri. Iya nya kitai dasar gerija kitai iya nya meh ba Allah Taala, ba Tuhan Yesus. Lalu mayuh utai iya ke bepugu, iya ke nyadika dasar gerija kitai. Siti nya tadi enda tau nyadika dasar nya iya nya meh Yesus Kristus. Gerija mega diberi erti iya nya ba tempat siti-siti. Tadi seluruh dunya global diatu meh ngagai tempat siti-siti. Dalam Bup Kudus mega bisi madahka gerija di Roma, gerija di Korin, gerija di Tolosenika, lalu gerija ba Galatia. Nyadi mesej kabar nya tadi, kabar berita nya tadi ditujuka ngagai siti-siti tempat. Iya nya nyuruh kitai nya tadi sati dalam pengidup. Dalam pengertian iya nya gerija kitai dihaska dalam siti-siti kota, siti-siti tempat. Nama utai ke digaga sida iya? Pesan nya tadi pemadu iya manah. Laban pesan nya tadi madah ngagai kitai Roma 1 ayat 6 enggau 7 bisi madahka kitai. Kita iya ke di Roma ku iya, iya ke dikerinduka aku. Kita udah dikangauka ngambika kita nyadi orang ti. kudus, orang ti tuchi. Enda salah-salah enti kitai enti nuju ke leka jaku tu, kita eke diau ba tempat dini-dini endur kita diau. Kita udah dikangauka ngambika kita nyadi orang ti suchi, orang ti kudus. Tuhan madahka kita iya nya kitai dikangauka. Nama kebuah kitai dikangauka? Kitai dikangau laban kitai deka ngabarka, deka nyadungka nyadi iman kitai ngagai seluruh tempat endur kitai nya tadi diau. Tuhan Yesus madahka kitai, iya nya iya madah Yesus nya nyadika kepala gerija. Yesus nya tadi nyadika kepala gerija, iya ke idup, Yesus, iya ke idup. Nya alai lebuh maya iya ke nyadi kepala kitai, iya empu kitai semua anggota-anggota tubuh kitai. Iya nya kitai lebuh maya kitai bempuka Tuhan Allah Taala, kitai meri mulia ngagai Iya. Iya mega meri pemintar ngagai kitai dalam gerija kitai. Ngambika semua pemintar nya, semua penau ke diberi Tuhan Allah Taala, iya nya kena kitai nyaga lalu ngintu umat anggota-anggota gerija ke bukai. Iya nya meh pengerindu iya ke digaga Tuhan Allah Taala ngambika semua umat nembiak Allah Taala nya tadi iya nya nyadika orang iya ke kudus. Nya meh penau iya ke diberi Tuhan Allah Taala lebuh nuan nyadika pengintu dalam gerija. Tuhan meri nya ngagai kitai. Lebuh maya kitai nyadi nembiak Allah Taala, Tuhan Allah Taala lebuh maya Iya datai ke dunya tu, Iya nadai bebidaka mensia dalam dunya tu. Iya lebuh maya Iya ngajar, Iya meri teladan Iya ke chukup Iya manah. Ngambika mensia ke diau dalam dunya tu nadai bisi pemisah, nadai bisi bedindingka. Mayuh orang nya tadi lebuh maya belaya lalu begagaka dinding, ngagaka entara enggau pangan diri. Tang penatai Tuhan Yesus ke dunya tu enda pia. Iya enda nyuruh kitai begagaka dinding, begagaka penyapat dalam pengidup kitai. Nya alai nya kebuah Tuhan Allah Taala madah dalam Efesus 3 ayat 6, Baikka orang Yahudi, baikka orang nama bangsa, ku iya. Kitai semua kitai tu tadi iya nya bisi nyadika pewaris reta Tuhan Allah Taala. Laban kitai sigi nyadi siti tubuh dalam Tuhan Yesus kitai. Lebuh maya Tuhan Allah Taala datai ke dunya tu, lebuh maya Iya mati atas kayu regang, dia meh ba Kaabah nya tadi nadai penyelapat agi, nadai bedinding agi tak terus nyadi. Lebuh maya kitai nyadi nembiak Allah Taala, dia meh penyelapat nya tadi nadai agi. Lalu Iya nyuruh kitai enti sati nadai bisi dinding entara kitai enggau orang bukai. Dalam Yohanes 3 ayat 16 madahka ngagai kitai laban pengerindu Allah Taala pemadu iya besai ke dunya tu. Nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya Tuhan Yesus Kristus datai ke dunya tu. Ngambika semua kitai iya ke arapka Tuhan Yesus iya tadi mengkang besaum enggau Iya. Semua kitai ke nyadi nembiak Tuhan nadai bisi bebida enggau pangan diri laban Tuhan udah nyadika siti tubuh enggau kitai. Kitai bekaul enggau pangan diri kitai. Nadai bisi dinding Kena kitai nyeraraka orang bukai tu, orang bukai tu ngaku tu nuan nadai. Nya alai ku iya, baik orang putih, baik orang chelum, baik ke nya tadi orang ke hamba ke ku iya. Nadai bisi beda laban kitai udah disatuka, udah nyadi siti tubuh dalam Tuhan Yesus. Tuhan Yesus madahka nadai bisi dinding agi entara kita. Aku udah ngaga kita. Kitai nyadi siti keluarga ari asal iya. Kitai udah di dengkebang udah digaga Tuhan Allah Taala. Kitai mega semua udah ditebus ulih Tuhan Allah Taala. Nya alai nya kebuah Tuhan Allah Taala madah kitai udah dengkebang Tuhan, udah digaga Iya. Kitai mega udah ditebus Iya. Ngalih lebuh maya Tuhan Yesus Kristus datai ke dunya tu, lebuh maya Iya meda orang ngaga dinding antara pangan diri, nyerara diri empu, Tuhan Yesus datai ke dunya tu ngambika dinding nya tadi nadai agi dirubuhka antara siku sama siku. Nya alai nya kebuah Tuhan Allah Taala bisi muka. Setiap tibuh kitai. Nya alai nya kebuah lebuh meh iya mati datas kayu regang. Kaabah iya ke diselapatka lebuh maya nya. Nyau nadai diselapatka agi. Iya nadai bisi beda agi. Laban Tuhan Yesus ka ngempung semua kitai iya ke arap ke Iya. Ngambika lampu Kabar Berita Manah tu tadi tau dikenataika ngagai orang bukai. Lebuh maya Tuhan Yesus meri gerija tu ngagai kitai, siku-siku kitai nya tadi bisi utai ke gaga kitai, bisi utai ke dikereja kitai. Umpama nya tadi ketuai gerija kitai, umpama nya deacon kitai, deaconess enggau bala pelayan wanita kitai, bala indu, bala nembiak. Nama kebuah bisi pelayanan ke baka nya? Iya nya ngambika kitai ulih ngatur anggota-anggota jemaah Allah Taala, nembiak Allah Taala. Kitai ke nyadi nembiak Allah Taala, iya ke udah dipaduka nya, kitai tu meh nyadika pengintu, penyaga iya. Tuhan Yesus meri perhatian tumpu iya ke penuh ngagai gerija iya. Ngambika semua umat-umat Tuhan Allah, nembiak anggota gerija Tuhan Allah, tau mega sati lalu besaum lalu bekunsi ati rindu ke Tuhan siku aja. Ngambika penyelepat nya nadai agi laban Tuhan Yesus udah madah ngagai kitai. Iya meri kitai Anak Iya datai ke dunya tu ngambika semua mensia Iya ke arap Nadai bisi bebagi ati, nadai bisi penyelepat enggau pangan diri, tang sati iya ke udah diberi chunto, diberi teladan Tuhan Allah Taala ngagai semua kitai. Tuhan endang ngarapka nembiak Iya ke diau dalam dunya tu bisi tugas, bisi befungsi enggau manah ngambika semua nya diatur kitai enggau silik. Ngambika semua orang enda ditinggalka kitai ngambi laban kitai tu tadi siti anggota, siti tubuh iya ke udah diberi Tuhan Allah Taala. Gerija kitai iya nya ngena enda salah-salah ngena pemendar Tuhan Allah Taala. Lebuh maya pemendar Tuhan Allah Taala enti bisi dalam pengidup kitai, bisi dalam gerija kitai. Dia meh baju pengudus nya tadi, baju pemendar nya tadi bisi nya mangka dalam pengidup kitai, bisi mai empas. Laban empas dalam pengidup kitai iya nya kitai ka ngetanka, iya nya kitai ka bekunsi, kitai ka siti ati dalam kitai iya ke ngengkahka ngatur gerija kitai ke diau dalam dunya tu. Tuhan Allah Taala endang deka meri prinsip Iya ke betul. Prinsip nya gerija kitai deka ngengkahka iya nya kitai deka besatu, kitai enda bepegai ba prinsip-prinsip kitai iya nya kitai besama, kitai bekunsi, kitai seati. Enggau kitai nya tadi sepenemu dalam kitai iya ke ngetanka pemasa kitai enggau Tuhan Allah Taala meri penyuchi kitai laban Tuhan udah meri kitai enti kudus. Tuhan Allah Taala meransang semua kitai ngambika kitai semua kitai diiring ulih pemendar Tuhan Allah Taala iya ke enda nyelapatka kitai iya ke enda. Ngaga dinding antara kitai. Iya nya tadi nadai meda kitai taja pen mayuh utai ke ditapi kitai dalam gerija kitai. Iya nya kitai enti tadi belaya enggau pangan diri. Tang anang ngengkahka penyelapat nya lalu begaut kitai ngaga penyelapat magi nya. Nyadi Tuhan Allah Taala rancangan Iya ngagai kitai iya nya tadi deka nyerara, deka ngerubuhka penyelapat nya ngambika nya tadi kitai ulih idup lalu magika pengerindu Tuhan ngagai orang bukai. Nyadi tu nya kebuah lebuh maya Tuhan Allah Taala madah ngagai kitai. Iya madah dalam satu Petrus dua ayat semilan ku iya, Kedu iya kita tu meh bangsa iya ke udah dipilih. Tuhan Allah Taala udah milih bangsa kitai. Tuhan Allah Taala udah miar kitai ngambika kitai enti bisi sati enggau pangan diri. Kitai tu meh orang iya ke endang udah dipilih Iya, bangsa Iya ke kudus. Iya nya kitai diempu Allah Taala ari utai ke gaga kitai. Lebuh maya kitai meda Tuhan udah milih kitai. Enti kitai diwakir nyadi wakir dipilih ulih orang iya ke pemadu iya besai ba negara kitai. Oh sanu ku iya nuan udah dipilih nyadika wakir nyadika orang iya ke nyadi wakil ngagai bangsa bukai. Baka ni asai nuan? Tentu nuan nya tadi berasai bendar temegah ati laban nuan udah dipilih. Diatu Allah Taala iya ke nengkebang kitai. Ku iya, Nuan tu bangsa iya ke endang udah dipilih Aku. Bangsa ti kudus, bangsa iya ke nyadi umat Tuhan Allah. Kitai tu meh diempu Tuhan Allah Taala. Nalai gaga pengidup kitai nitihka teladan, nitihka chara pengidup Tuhan Yesus dalam pengidup kitai. Tuhan deka ngelengkapka kitai, deka maduka kitai. Tuhan tadi kitai nyadi wakil Tuhan ukai setakat tu tang terus-terus agi. Kitai nyadika setiap Pengidup kitai iya nya tingkah ngambika semua gerija nya tadi patut iya tau nyadi siti. Gerija patut diberi pemakai ari menua seruga. Enti orang Israel kelia diberi pemakai makna dari menua seruga, nuan diatu enggau aku mega diberi pemakai ari menua seruga, iya nya pemakai rohani. Pemakai leka jaku leka jaku Tuhan Allah Taala iya ke ulih meri pemansang penyamai dalam pengidup kitai. Tuhan meri berekat nya ngagai kitai, Tuhan deka ngengkah nya dalam pengidup kitai. Kitai udah diempu Tuhan lebuh maya Iya udah nengkebang kitai. Kitai mega berasai bendar ati gaga ati laban Tuhan mega udah meli kitai lalu Iya udah nebus kitai ari semua penusah iya ke diau dalam dunya tu. Pengaga kitai nyadi anggota gerija iya nya kitai meda penau Kitai bepanggai ba prinsip iya nya prinsipal kitai iya nya kitai deka seati, segulai sejalai enggau diri sama segerija enggau diri sama diri kitai. Kitai mega ka besatu enggau Tuhan Allah Taala. Tuhan Allah Taala udah meri gerija tu nyadika siti lampu iya ke ulih nenggau orang bukai. Nengah gerija kitai, Tuhan Allah Taala penampak nya ulih dipeda iya. Tuhan meri pengidup iya ngagai kitai ngambika kitai tau betatika leka jaku Tuhan empas iya ngagai kitai iya nya ku iya aku meh Tuhan deka datai baru deka mai siku-siku kitai Nadai beda ungkup. Tuhan udah ngaku kitai nyadi anak Iya diau dalam dunya tu. Iya mega deka ngaku kitai diau ba menua surga. Ngambika Tuhan ulih merekatka semua kitai ke pagi tu nengah khotbah Iya ke dibai Tuhan merekat kitai. Yesus enggau aku laban kediri takut. Enti sema Tuhan selalu tentu Iya nyaga aku. Aku enda nemu takut enti Yesus bisi enggau bejalai begaga selalu lalu lantang pendiau. Mesti Yesus enggau aku laban ku lemi amai. Mina Yesus pengelantang ngambi pengidup nyamai. Aku enda nemu takut enti Yesus bisi enggau bejalai begaga selalu lalu lantang pendiau. Meski Yesus enggau aku lebuh ombak mangka, Dia ngerembaka aku bisi penudi mansa. Aku enda nemu takut enti Yesus bisi enggau bejalai begaga selalu lalu lantang pendiau. Mesti Yesus enggau aku nyemerai Sungai Jordan, datai ba ujung pejalai alam negeri Kanaan. Aku enda nemu takut enti Yesus bisi enggau bejalai begaga selalu lalu lantang pendiau. Aram kitai sama besampi. Tuhan Allah Taala Petara Apai kami ke diau dalam menua seruga, terima kasih Tuhan tega pementas Nuan, pemanah Nuan Tuhan, deka nyuruh kami sati, deka nyuruh kami tu tadi sepenemu ngambika kami tau meri penampak ngagai orang bukai. Terima kasih Tuhan tega hari Sabat tu kami ulih besampi sembahyang ngagai Nuan. Kami nyerah semua tu dalam nama Tuhan Yesus sama kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kebaktian online kitai. Maya Sabat tu, enggau arapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Selamat Hari Sabat, Tuhan merekatka kitai.